Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia labele fó indultu ba eis-padre Richard Daschbach, se bainhira la iha karta konkorda husi governu. Prezidente Repúblika hato'o kestaun ne'e ba jornalista liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e. Prezidente hateten, lista mai husi Ministru Justisa. Prezidente uza nia kompeténsia hodi empora ba governu, liuliu Primeiru-Ministru, hodi fó indultu ba sidadaun feto lima no mane na'in ida, maibé Primeiru-Ministru aseita ho lista Prezidente haruka. Tanba ne'e fó indultu ba sidadaun na'in neen de'it, la inklui eis-padre Richard. Kona-ba indultu ne'e prosesu dinámika, tanba ne'e haruka staff husi Palásiu Prezidensiál Repúblika ba vizita prizioneiru iha Becora, Gleno, no simu mós relatóriu husi diretór prizaun, ikus fó indultu ba sidadaun na'in neen ne'e de'it. Emerenciana Pinto, STL News.